бахархо тӀедиллина долу вайн декхар дуьйхьна, цу тӀехь къахьоьгуш дерг эр ду-кх цунах дуьйхьна. И тӀаккха бакъдерг аьлча, адам хӀокху кхаа баттахь хӀокху лазаро лаьцна, жима балехь ма дай дуьйхьна. Цхьаболчеран дуьйхьна, иштта ма-дарра и дӀааьлча дуьйхьна, цхьана агӀор бехк ца буьллу царна дуьйхьна. Дикане са ма туьйсий массо а дуьйхьна. Дала мукъалахь диканиг хир ду дуьйхьна. Дала мукъалахь хӀара лазар дӀадер ду. ТӀаккха и диканиг сатуьйсуш хилча, мелла хӀара лазар дуьйхьна, жима кхин лагӀделла, цхьа нахана дийца дика долуш, цхьа баккха хаза кхаъ бохуш эр ду-кх цунах. Цундела хӀорш цхьаберш дуьйхьна, тӀаьхьаллинчу хенахь хьуна ма-хаъара, дикане сатийсар бахьана долуш, тӀаккха йолу ситуаци, лазарца долу ситуаци эр ду-кх цунах. Алхьамдулиллах, Далла хастам бу дуьйхьна, Жамбулат, ма-хаъара, кхечу регионашка хьаьжча дуьйхьна, вай дукха дика лара луш, хьадухуш ду-кх вай дуьйхьна. Алхьамдулиллах, Далла хастам бу и дуьйхьна. Ну, Дала мукъалахь дуьйхьна, хӀара дӀадоьрзур ду, тӀаккха хӀоьца вистхуьлучуьра кхин цкъа а дуьйхьна, вай махкахошка дуьйхьна. И дехар вай махкахой дуьхьа ду-кх иза, вай махкахой дуьхьа ду иза, вай бахархой дуьхьа ду иза дуьйхьна. Хьоме махкахой, вежарий, йижарий, Делан дуьхьа дуьйхьна, мелла а лазарх дуьйхьна ларлолаш, лазар вай Ӏар-дахар вайн атта хилийтар бахьана долуш, вай паччахьо дуьйхьна ограниченеш эр ду-кх цунах хӀинца вай кхечу регионашкахь, даже первый этап хӀинца бай дӀайолийна йоцуш бу, вайн уже третий этап ю дуьйхьна. ТӀаккха лазар шун хӀинца массарна а вайн, шун вайн хаа а хаьа, и почти массеран чу кхача а кхаьчна иза дуьйхьна. Лазар хӀинца вайца дош ду шуна, махкахой. Цундела ларлуш хилахьара шу дуьйхьна. Мелла баккхийнаш ларбахьара аша. ТӀаккха цхьаволчу стагана и аравала, чувала, вай бохба, вай маршо хилча дуьйхьна. И лазар цхьанхьа дӀадахана моьтту-кх вайн дуьйхьна. Уггар хьалха дуьйхьна, бехк бац и суна, уже массо а паргӀато гича дуьйхьна. Дицло-кх даима ларвала, кӀордо, кӀадло, адам кӀаддаделла дуьйхьна. Дела реза хуьлийла вай махкахошна дуьйхьна. Валлахи дуьйхьна, вай махкахой ма, вай паччахьо бина болу кхайкхам хаза цунна дуьйхьна, цунна кхайкхаман дуьйхьна, дуьхьал баьхкина. Хаза чохь, и чохь соьций дуьйхьна. Вай чохь Ӏар, чохь совцур бахьанехьа, кхечу регионашкахь санна вай дукха баларш ца хили вай. Алхьамдулиллах, Далла хастам бу иза дуьйхьна. Вай вуьшта дукха ма дац вай. Вовшийн лардан дезаш ду вай дуьйхьна. Цундела, иштта вайша вистхуьлуш волчуьра кхин цкъа иштта кхайкхам бийр бара ас дуьйхьна, вай махкахошка дуьйхьна. Делан пайхамарш махкахой. Дерриге шу дуьхьа ду шуна. Дала цхьанне керта дуьйхьна, гӀо ма хьовзийтойла, ларлолаш дуьйхьна, лазар дуьйхьна, дош ду шуна, лазар дош ду дуьйхьна, хӀинца больнице дуьйхьна, и лазар дош, иштта суткехь эр ду-кх цунах, цхьа 100 стаг больнице валаво. ТӀаккха, алхьамдулиллах, Далла хастам бу дуьйхьна, уже лоьраша хӀокху кхаа-беа баттахь марзбелла уьш табелла дӀабоьлхуш берш цӀа дуьйхьна, олсам бу, ну, вай хӀинца и лазар долуш, Жамбулат, и лазар долуш 1000 стаг ву вай больницехь. 1000 стаг ву дуьйхьна, цундела вай лардала дезаш ду-кх вай, цундела вай ларделла ца Ӏаш дуьйхьна, вай наной ларбан дезаш ду вай, вай баккхийнаш ларбан дезаш ду вай. Дала мукъ лахь. Мухьаммад, тӀаккха хьуна Дела элча устаз реза хилла, тахана иштта муха-муха шен мила волу хӀун тема юьйцур яра те аьлла, хӀо эфире а довла, хӀо дуьстхуьлучу хенахь догӀуна, хаза пайдехь юкъе а ваьлла, тӀаккха хьошалла а веана хьо, хьашам вацара хьуна, вай вежарий ду, цхьана хӀусамехь Ӏаш ду вай, маца цхьана командехь ду, делахь, хаза пайдехь, хаза чулацам болуш нахана карон долчу агӀор догӀуна, хӀара къамел дӀа а дахийтарна, Дела реза хила хьуна, Дала сий дойла хьо. ТӀаккха Дала хьо санна болу кӀентий, хьо санна болу накъостий, паччахьна, республикана, къомана эша ма бойла, тхуна хьала вахь догӀуна, тхо хьан вежарий ду. ТӀаккха массо а вай гергарчу нахе, доьзале доккха салам-маршалла вайгара дӀа а ло. ТӀаккха иштта ю, тӀаккха Дела реза хила хьуна, Дала ший дуьхьа дойла ахь мел аьлла долу дош. Дела реза хила. Жамбулат, Дала аьтту хьан бойла. Амин, амин, амин. Ма аллара, на днях вовшах а кхетта. Дала мукъ лахь. Парламент, администраци, взаимодействие, алхьамдулиллах, хьалхе дуьйна дахь, вай команде а ду-кх цунах, муьлхха структуре хьалчий йолуш ю, ну, кхин вай къоман пайда хир болчу кепара, вай вовшийн цхьаьний а ду-кх цунах, кхин къахьегча Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, вай пайданна, вай къоман пайденна дерг лохур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Хьуна Дела реза хуьлда. Со нагахь хьуна ца хаахь, чохь хьоьжуш Ӏа со хьоьга дуьйхьна. Дуккха а дуьйхьна хьоьгара пайденна долу, къоман историца дерг, Ӏар-дахарца дерг, дуккха пайденна хӀума хуьлу дуьйхьна. Иштта вай Дала мукъ лахь, вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас вайга ма-аллара, вай нах, вай къомо вай лоьхуш хила дезаш дац. Вай лоьхуш хила дезаш дац, вайна цхьа кхечу метта, кхечанхьа санна, цхьа тӀекхачар, дӀакхачар, вай, наоборот, вай къомана шуна оха хӀун дича аьтту хир бара те, Ӏардахар хӀун дича нислур дара те бохуша, вай паччахьо вайна тӀедиллина декхар кхочушдеш, вай къомайга вай ца лоьхуьйтуш, вай, наоборот, тӀаьхьа а девлла, уьш леха дезаш ду дуьйна, церан хьашт кхочушдан дезаш ду дуьйна. Хьуна Дела реза хила, Ӏа дика вайла, буьйса дика хилийла, жамаӀат. Амин. Дела реза хила шу, хӀу буьйсанна. Ахмат сила. Аллаху акбар, Ахмат сила. Беркате йойла.